Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, apa khabar semua? Okey, harap semua berada di dalam rahmat Allah. Sihat walafiat sentiasa. Okey, mana yang berada di zon merah, okey, yang sedang mengalami PKPB, okey, please make sure that you all berada di tempat yang selamat lah. Okay, janganlah pergi ke tempat-tempat yang berisiko tu. Okay. Alright, so pada minggu ni kita akan start dengan kita punya RC design. Okay, Reinforced Concrete Design. Okay, so semua contoh-contoh ni saya ambil daripada buku UTM ni lah. Okay, Reinforced Concrete Design tu Eurocode 2. Author dia adalah Muhammad Saleh Yassin dan Ramli Abdullah. Okay, ni adalah saya punya former lecturer lah masa kat UTM dulu. Okay. Okay, this is my first slide today. Okay, saya tak nak menakut-nakutkan. Okay, tapi subjek ni tidak semudah yang disangka, tapi tidak sesusah mana. Okay, so benda pertama yang kena set adalah daripada perkataan impossible ni. Okay, takut dengan calculation, takut dengan benda-benda technical, takut dengan segala formulation. Okay, buang im ni. Jadikan dia sebagai possible. You kena tahu that you are able. Okay, segalanya possible. Alright, you kena yakin dengan diri you sendiri. Barulah signal tu datang ke otak. Okay, and then the otak will tell your body, tell to your soul, tell to yourself that you boleh. Okay, itu benda pertama yang you kena set. Alright, kalau you masih rasa benda ni impossible, okay, ada masa lagi untuk drop subjek ni. Okay. Okay, so untuk design RC beam ni, okay, kita akan tengok dia punya principle of stress block, okay, for ultimate limit state design. Okay, kita nak tengok balance section, okay, over reinforced and under reinforced, okay. Kita nak tengok dia punya balance punya design, okay, terlebih kuat, okay, over reinforced, dan terkurang kuat, okay, under reinforced section. Dan kita juga nak tengok design of main reinforcement and shear reinforcement for simply supported beams. Alright. Okay, so kita mula dengan material strength. Okay, untuk RC we are dealing with concrete dan juga reinforcing bar. Alright. So, ini macam kita punya ni lah. Okay, permulaan lah. Introduction. Okay, concrete strength. Okay, kita menggunakan kaedah statistik lah. Okay, kalau you pernah belajar statistik, yang mengatakan bahawa biasanya semua statistical level tu mengatakan bahawa 95% daripada kita punya total sample adalah valid. So 5% ni sahaja yang expected to fall ataupun fail. Alright. Okay. So you pernah buat kan kita punya untuk menghasilkan konkrit, okay, perlukan apa? Okay, air, simen, fine aggregate dan juga coarse aggregate. Okay, yang ni method ni lah. Bila kita dah gaul, kita masuk 1/3 kat kita punya cube and then kita buat compaction. So, untuk setiap kita punya material, kita beranggapan bahawa setiap 100 test result, 95% or more will be equal or greater than a specified strength. Okay, maksudnya 95% ni, kita beranggapan bahawa kita punya test result tu okay. Alright. Okay, so bila kita beranggapan macam ni dari segi statistik, okay, kita punya karakteristik of strength adalah FK sama dengan FM tolak 1.64S. Okay, yang ni lah 1.64S daripada yang separuh ni lah. Okay, ataupun dalam kata lain adalah defined as compressive strength of concrete specimen after 28 days of curing rate. Okay, kalau still confused tak apa. Okay, apa yang you kena faham adalah karakteristik strength of concrete ni kita kira semasa hari ke-28 of curing. Okay, so kalau ada soalan kan,
Kalau you tanya, hari 56 macam mana? Hari ke 100 macam mana? Hari ke setahun macam mana? Hari ke 10 tahun macam mana? Kekuatan dia adalah sama dengan hari ke 28. Itu adalah dari segi standard. Okay. Dan characteristic strength untuk konkret kita panggil dia sebagai FCK. Okay. Is the 28 day of cylinder strength. Alright. Okay, ingat kita punya nilai characteristic strength adalah FCK, iaitu kekuatan pada hari ke 28 days. Okay, compressive strength dia. Okay, so ini adalah kita punya material strength. Okay, bergantung pada jenis spesimen. Okay, kalau you tengok yang pertama ni FCK. Okay, ini adalah untuk cylinder. Okay, concrete strength class C20 or 25. Okay, untuk cylinder FCK kekuatan adalah 20. Okay, kalau untuk cube strength kita panggil dia sebagai FCU. Okay, kekuatan dia 25. So kita boleh nampak kat sini kekuatan silinder walaupun dia sama kelas. Okay, silinder kurang. Okay, cube tu lebih kuat. Okay, 25 compare dengan 20 untuk silinder. Dan ECM ni adalah modulus of elasticity, ataupun nama lain dia kita panggil sebagai Young modulus. Itu adalah modulus of elasticity. So semua tiga-tiga ni menunjukkan kekuatan konkret daripada satu kelas yang sama. Okey, contoh kelas C20. Okey, kalau untuk spesimen dia berbentuk silinder FCK, kekuatan dia adalah 20 Newton per mm squared ataupun 20 megapascal, sebab 1 Newton per mm squared adalah sama dengan 1 megapascal. Okey, kalau untuk komersial kita panggil sebagai megapascal. And then C20 ni juga kekuatan dia untuk cube adalah 25 megapascal. Dan overall untuk konkret C20 ni dia punya elasticity ni adalah 30 kilonewton per mm squared. Okay. Alright. Another thing, material yang kita embed dekat dalam kita punya RC, okay, reinforced concrete adalah reinforcing steel. Okay. Okay. Characteristic strength of steel reinforcement is denoted by FYK. Okay, macam tadi untuk konkret FCK dengan FCU. Okay, tapi untuk steel kita panggil sebagai FYK. Okay, you kena biasakan dengan FCK, FYK, apa maksud dia. Sebab inilah yang perwakilan ataupun simbol yang kita gunakan dalam design. Okay, specified strength for rib. Okay, rib ataupun kita panggil sebagai apa rib dalam bahasa Melayu dia? Berbunga. Steel yang berbunga. Okay, rib reinforcement in EC2 in the range of 400 hingga 600 Newton per mm squared. Okay, so reinforcement used in Malaysia is grade 500. Okay, kita ada dua jenis. Okay, rib ataupun deformed steel bar. Okay, yang ada ni garis-garis ni, atau kita panggil dia sebagai bunga. Okay, dan yang kedua adalah kita ada plain round steel bar. Okay, yang langsung memang plain saja, yang biasa kita gunakan untuk kita punya shear reinforcement yang kita ikat kat tepi tu. Okay. Okay, so rib high yield bars classified as class A. Okay, normally associated with small diameter. Okay, kurang daripada 12 mm diameter. Okay, class B. Okay, most commonly used for reinforcing bar. Okay, yang lebih daripada 12 mm. Okay, dan class C adalah yang lebih kuat lah, high ductility, and may be used in earthquake design or similar situation. Maksudnya yang critical. Okay, critical punya condition. Okay, so bar types identified by H for high yield steel. Okay, HA. Okay, high yield. Tapi untuk yang bawah 12 mm kita bagi sebagai HA. Okay, HB yang biasa kita gunakan lebih daripada 12 yang biasa kita gunakan dalam construction. Dan HC, okay, high yield steel juga. Okay, yang kita gunakan untuk critical cases. Okay, apa maksud high yield? Okay, nanti saya terangkan sekejap lagi.
Okay, so the formation of a structure under load depends to a large degree on a stress-strain relationship, okay, of a material from which it is made of and under the type of stress to which the material is subjected to. Okay, faham tak? Tak faham kan? Okay, ini adalah benda yang paling penting yang you kena faham tentang material strength. Dia punya stress and strain relationship. Okay? Ini adalah paksi Y dia adalah stress dan paksi X dia adalah strain. Okey, ingat lagi tak? Stress, strain. Okey, strain adalah lebih kurang kita bagi sebagai load lah. Okey, strain ni lebih kurang macam, okey, saya terangkan macam ni. Okey, you pernah buat test konkrit. Okey, lepas kita bancur-bancur kita punya konkrit, kemudian kita akan curing kita punya konkrit kan, lepas masuk dalam kita punya cube. Okay, lepas curing and then kita akan test untuk kita tentukan dia punya compression strength dia. Okay, kita masukkan tengah-tengah ni. Okay, dan ini adalah spesimen yang telah ditest, okay, yang telah fail at a certain load. Right. Okay, kita refresh. Okay, ini adalah compressive strength yang dijalankan dekat lab. Okay, kita letak kita punya spesimen dekat dalam dekat ruang ni. Okay, and then barulah kita test, kita jalankan dia. Okay, so apa yang kita nak tengok kat sini adalah dia punya indicator kat sini, digital indicator. Okay, dia punya macam dia punya ni lah, desktop lah sebenarnya kak. Okay, kita nak tengok dia punya kekuatan dia meningkat dari semasa ke semasa. Okey. Okey, kalau you perasan kat sini dia dah nampak dah. Okey, cracking dia. Okey, so cracking itulah dia punya strain. Okey, strain tu adalah pengembangan. Okey, manakala yang kekuatannya stress ni adalah dia punya load. Okey, loading. Okey, ni dia punya nilai adalah megapascal. Okey, you nampak tak kat mana datang stress dan strain tu. So at the end kita boleh dapat kita punya hasil konkrit tu yang dah cracking. Okey, itu adalah dia punya strain. Right? Okey, lepas kita dapat result tadi, okey, kita dapat nilai stress, okey, kita dapat nilai strain. Okey, walaupun dekat dekat meter test machine tadi kita dapat nilai stress kan, tapi bila kita buat untuk menentukan dia punya stress relation ni, kita ada letaklah strain gauge, okey, untuk record nilai strain. So daripada nilai stress dan nilai strain inilah kita dapat dia punya graph, okey, untuk setiap material, untuk steel dan juga konkrit. Okey, apa maksud dia? Macam ni nak baca benda ni? Okey, saya akan terangkan dalam next video. Okey, stay tune. Okey, please fahamkan. Inilah benda yang paling penting. Alright, kita jumpa untuk next video. Assalamualaikum.